hi. Hetiang ang hi eng nge mawni hei. High school kawng, Murlen kawng pheiah khan hei. Hetiang ang hian an inzui vak mai hei. Eng thil nge ni? Pangang a tih dawn chuan pangang pawh an nih hmel lo a, pangang an ang tho bawk si. Hei, in hriat ngai a ni em? In hriat ngai a nih chuan min han hrilh teh u. A mak, a mak khawp mai, in bawh khawm tut mai a hei. An sei em em mai leh nghal. A mak khawp mai hei. A in bawh chhawng ur mai. Hui. Lo en ve rawh u. Eng nge ni le? In hriat zawng te ni em? A mak khawp mai. An zui a, an zui duah duah mai nge hlawmin. An chungah te. A then chungah an kal a ti khan. Lo en ve teh u. Eng nge ni dawn ni?